Udah saya ngerti. Ngerti. Daripada kita jadi gibah. Apa nanti? Jadi sasaran dakwah Pak ATM? Satu, Bentuk mensterilisasikan masjid-masjid dan jamaah, bukan masjid ya, tentunya jamaah. Kalau masjid kan jadi, bangun. Jadi paham. Daripada politik praktis yang memecah belah umat. Karena kita mau walaupun nggak anti politik ukhuwah. ya. Iya, kita politiknya politik ukhuwah kebangsaan. Iya, ukhuwah watoniyah dan ukhuwah basyariyah dan ukhuwah islamiyah, itu politik kita. Iya. Kemudian yang kedua, kita mencoba mengembangkan dakwah Islam rahmatan lil alamin ala nahdiyah. Islam aswaja yang cara nahdiyah, caranya Wali Songo yang kita pakai. Dan yang ketiga, kita punya misi misi yang ketiga tadi lupa. Yang ketiga misi itu dua udah bisa ditangkap ya. Paham. Yang ketiga ya kita menolak paham-paham yang berbau radikal. Ya, HTI radikal saya anggap. Ya, terus disebutin nggak tuh? Ya, enggak ngerti gibah nanti. Enggak, kalau juga kan personal. Radikal orang. Kalau dan radikal ya, paham-paham radikal yang seolah-olah Islam itu image-nya keras. Ya, Al-Qaeda, ISIS itu kan paham-paham yang wajib ditolak oleh bangsa kita. Sekarang ada ulama yang ngaku habaib ngedukung paham-paham gitu. Ya, kita sangat sayangkan. Nah, itu tugasnya Nahdiyin untuk menetralisasi paham tersebut. Yang membid'ahkan kan banyak itu. Nah, itu Karena radikal. apalagi kita masuk bulan Maulid tuh banyak yang membid'ahkan. Saya bilang sama jamaah saya saat saya diundang Maulid ya, orang yang membid'ahkan kelahiran Nabi berarti dia telah menistakan kelahiran Nabi Muhammad. Menistakan kelahiran Nabi Muhammad berarti masuk ke dalam pasal penistaan agama, karena Nabi Muhammad bagian daripada agama. Nah, Itu ATM ini Pak ada nggak buku panduan itu? ada. Udah diterima belum? Ada. Artinya buku studi panduan bahwa organisasi apa kan ada buku Ada. pedoman itu. Ada mas ya. Ada. Nanti kita bagi. Pak nanti gini, dari saya alami di dalam perjalanan ke organisasi, secara personal dia masuk ke grup-grup kita nih. Iya. Cuman dia secara label mungkin bisa di luar bisa ada. Bisa FPI, bisa HTI, bisa segala macam. Ya silakan. Itu label aja di luar. Cuman jangan transfer paham-paham apa. Entum ke sini apa begitu? Enggak. Kalau sana kejadian kasus kayak gitu gimana tuh? Kita Apa langsung coret? mensterilisasikan setiap individu itu dengan cara pelan-pelan supaya mereka itu tidak terkontaminasi dengan paham-paham itu. Kita berusaha menyelamatkan personal tersebut. Makanya kita rekrut Jika ada pelan-pelan. khilafan nanti kita musyawarah dulu. Ya, jadi nanti kan tidak tertutup kemungkinan Pak. Nah, kalau udah banyak nih, secara individu Pak saya masuk deh. Yang udah-udah kan begitu emang. Masuk, secara personal masuk. Dia di luar kan namanya manusia kan berinteraksi. Dia punya organisasi kayak apa? Iya. Kita harus dibicarakan Nanti ya. ada ART-nya kita bagi. Ah. Itu yang Pak Haji bilang buku panduan. Ada gitu. ART kita. Kalau suatu saat dia anggota LTM tiba-tiba punya kasus, kita nih Pak, dia memang anggota saya tadi dia bertentangan dengan ADRT. kan dia bisa ngomong gitu kan. Betul. Itu tanggung jawab pribadi. Kalau misalnya kita secara view dia menganggota kita dia nggak macam-macam, kita bela habis-habisan kan gitu. Selama dia Kalau misalnya dia punya kasus di HTI, kasus di FPI, itu urusan pribadi. Tapi ketika dia membangun sini ya keuangan, itu kan perlu dibahas tuh di dalam rapat-rapat itu. Tidak tertutup kemungkinan Pak kalau udah besar ini paham-paham pribadi masuk. Iya. Harus percaya sama saya deh. ya Kalau tetap punya buku panduan, punya standar nilai itu, jadi dia nggak bisa ngomong. Lo nggak boleh keluar dari apa? Itu Pedoman. ADRT. Nanti ada saatnya kita rapat internal itu. Kita Tentang sampaikan. khilafah juga diskusikan Ustaz. Walaupun kita belaga-belaga nggak tahu emang itu ajaran Islam atau gimana. Itu kan perlu bisa Emang diaman. memang tebal segini. Ini sih pemikiran Kalau saya. punya kalau punya WA kan bisa di-share itu. Iya. Ya.
Di rumah jarang dibaca. Jadi sempat ngobrol. Masjid Darussalam sini Pak, Masjid Darussalam pun besar nih. Banyak orang pintar bla bla bla, tapi dia mau intervensi mana? Pemaham sih, karena ada aturan main. Betul. Ada orang tua kita lah, kita sebagai orang tua nih biar. Kalau HTI kan minggir, FPI minggir, Amung. Amungan itu. FPI yang kok. Oh iya orang DMI dia. Oh DMI. Oh iya. Iya, Dia mau sholat silakan. Nah, Anwar Islam kenal ya? Saya baru dengar, tapi mungkin kalau lihat orangnya. Gemuk, Iya, iya. jenggotnya cuma enggak. Yang ada matlaul Anwar. Anwar ya. Iya, kenal ya? Tahu saya tahu. Kebetulan kan saya khotib di masjid. Zainal Arifin kenal? Belum. Oke, Zainal Arifin. Jadi kalau ini sih usul aja Pak, Siap. pemikiran ya. Kalau secara personal dia pribadi masuk, kalau dia mau ngikutin aturan main secara standar bukunya ya silakan. ART. Tapi kalau anda nanti punya paham segala macam itu tanggung jawab anda di luar. Itu kan bisa di apa? Pemahaman itu kan bisa diakomodir orang kayak gitu sambil dibenahin. Paling kita berusaha tidak diakomodir ya kalau paham ya, karena kan Maksudnya orangnya Ya, dia orangnya, masuk orangnya. tadi kan. Kalau Lu paham. harus ngikut aturan panduan. Iya, betul. Jangan bicara di luar ini. Betul. Tindakan-tindakan antum juga nggak boleh ini. Iya. Kalau antum di luar sono mau begini begitu itu urusan pribadi antum. Kalau ada masalah kita Kita kecuali analisa dulu, ini melanggar ADRT apa enggak, itu aja dulu nanti. Kan ada bagian analisa di dalam LTM. Estimasi Pak Haji ini, ada berapa orang kira-kira mau ikut? Jangan banyak-banyak dulu 10 lah. Gitu. Ya. Kalau dari sini kan insya Allah anak mudanya pada Kelihatan. saya kesulitan cari anak-anak yang girohnya. Semangat. Iya. Kalau di sini anak-anaknya kok kayak dia itu sama binaan Pak Kiai kan sini. Kalau kita sekali ketek, toh mau kontak dia. Kalau masjid sekarang remaja masjidnya agak kayak kita prihatin ya Pak. Kenapa tuh? Nggak ada pembinaan, nggak ada binaan. Atau Pembinaan remaja tuh Berarti guru remaja ini belum ada ya? mendingan dari kita yang masuk Nah, ya. lagi karena pandemi gini apa gimana? bukan. Emang kasus Darussalam ini unik gitu. Jadi antara pengurus itu apa namanya secaranya berdebat baru diangkat tadi gabung-gabung berbeda paham dikit bikin blog. Bro, oh iya. Itu perlu di. Makanya Makanya Pak kan Kiai di LTM itu ada program yang namanya manajemen masjid. Dimana memanage sebuah masjid supaya jalan. ini penyakit orang masjid ini nggak tahu sih jadi Jangan sampai pecah gitu. Itu pengennya sih Berarti gini ya Pak Haji, dari pertemuan ini kan Pak Haji udah bisa simpulkan nih. Paham. Ada berapa nanti yang mau ikut, kita bikin pertemuan kedua aja lagi ntar sama Pak Haji. ya nanti di sini aja nih. di sini aja nanti Pak Kiai undang saya Siap. nanti saya lihat orang-orang yang kelihatan ada gironya Pak Iya, Betul. siap. yang kalau diajak nyambung Dan jangan dipaksa. dan saya juga nggak mau mengutarakan konsep-konsep juga ikut giro ada kita diskusi Bilang aja urusan NU, pembinaan nah mau gabung di NU nggak gitu aja. Ya. Itu aja. Anak saya secara jamaah saya anak aja deh Pak di gua itu Iya, Pak. Tahu. secara pribadi terus ketika antum mau ngacau alhamdulillah anak aja saya apa saya nggak saya masukin dia ngikutin apa makanya buku panduan itu penting bener lo masuk minat bla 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 sesuai ini ente bergerak di bidang di luar ini nggak tahu jawab apalagi bapak apa aja Makanya seperti yang tadi saya katakan, di sini aliran apapun masuk. Tetapi dengan satu catatan, jangan coba-coba merubah tatanan yang sudah ada. Betul. Karena jamaah sini udah nyaman, merasa damai, merasa tenang dengan apa yang kita terapkan. Betul. Kalau nanti masuk macam-macam, jadi kita nggak inginkan itu. Kita kan semua saudara. Mana sih ini anak gitu? Ada lagi aja. Kristen lah. Ada. saya kalau kemarin biasa alur dia makanya dia nerima saya kalau saya mau konsep saya bla bla bla
rambut bola segala macam. Pakai apa? Ya, makanya dia tertarik saya kan rambut saya kulit. Wah sama nih temen gua. Karena di pelan-pelan ya kan. Tadi si gua tak juga mau, tahlilan mau, aku mau. Kenapa saya mentitik beratkan Pak Ustadz? Ukuah dulu. Betul. Kalau kita secara pagi-pagi udah mengedepankan apa? Masalah ikhtilaf, itu belum apa-apa udah Bang. Bubar. Kalau itu dikedepankan, begitu kita dikumpulin, goblok Pak, jangan. Pahami ini. Cuma kalau gitu, itu sama-sama satu wadah, bukan belain lah. Ini herbal sama. Cuma itu herbal. Ya Abdul Malik bikinannya ini. Kalau Abdul Malik mah. Karena kan Gus Dur bilang sendiri, berbuat baiklah Anda kepada sesama manusia. Karena manusia tidak melihat apa agama Anda, yang penting Anda berbuat baik. Ya kita masa nolongin orang ditanya agamanya apa? Ya. Iya. Kita tolongin Berbuat orang. baiklah, karena orang tidak melihat. saya paham tuh trik-triknya Gus tuh paham. Kalau muda, ini kan dia akan jadi presiden. Gitu kan? Ada trik-trik. Ya biasa main bola kan gitu. Ada ngumpan, ada yang ngegolin ya kan. Itu treknya. Dulu juga treknya Kiai Nur Muhammad Iskandar juga begitu. Ya kan nekat cuma semalaman doang. Dengan reaksi itu kita bisa memprediksi bahwa paham Ahlussunnah wal Jamaah di Indonesia masih kuat. Buktinya begitu melakukan ini langsung reaksi. Ada respon. Kalau nggak gitu kita nggak bisa mendeteksi gimana orang mau reaksi satu-satu. Tasku aja mana nih? Nggak ada. Bisa nggak? Susah. Makanya perlu orang-orang ahli di Pakai mantap lain dulu, jedier, tapi diviralkan. Reaksi nggak nih? Dia rame dulu, ya kan? Oh berarti masih hidup nih Aswaja nih. Cuman biasanya Pak Ustadz, pengalaman saya tidak mencari penghidupan mencari kesempatan menghidupkan di organisasi. Karena saya paling keras di masjid, tanya Ustaz. Yang jadi imam rawatib kan minta dibayar. Dia rapat saya hantam tuh. Saya ngambil prinsipnya populer lah. Saya ngusin diri siapa lah katanya. Bang Amar diri siapa aja ganti sama terlalu gini apa-apaan tuh katanya. Buka-buka kartu Ustaz gimana? Nah yang gitu juga nggak kita masukin. Ada orang yang Ini fakta. Begitu pandemnya Ustadznya pakai perlu lagi lah. Muter di situ habis dia ngatur. Angkanya. Oh, bukan susunan khotib. Khotib hari ini loh. Di video muter-muter di situ. Muter di situ. Dia dicoret. Saya marah. Saya dicoret gara-gara kopet. Saya marah panggil orang itu sini. Ini mau ngamar gini ngobrol lagi. Terus saya masukin lagi. Rame. Jumhur kayak. Jumhur. Ada tuh. Pengurus. Oh pengurus juga deh. Yang sama. Dia kan RW sini. Iya, ketua RW 1 ya. Kenal dia sama Ustaz Fauzi, kenal ya. Malu-malu. Tapi malu-malu jangan bilang upah dong. Habis saya malu ngomong dari bayar, upah kan? Biar saya narasi saya ini kecuali memang lu nggak minta dihajar tuh wajar. Lu sengaja minta mana lu belum dibayar 2 bulan deh. Lu pabrik lu. Videonya jangan dioper ke sana ya. Ntar saya potong ntar. Jangan diedit aja. Ntar saya potong. Ditaskih dulu. Ditaskih dulu itu, ditaskih. Yang pantas dong ya kan? Yang menimbulkan hal yang orang. Bukan di tasrif. Tasrif. Pahala ya puluh ya. Manfaat untuk bersama. seharian ya Kiai kita di silaturahim sana sini. Baik dong. Terus berapa jadi amal? Mantap. Saya kan Masuk nggak? Taman ini siap di ini Pangeran Diponegoro. Masjid dalam. Sama di rumah sakit Nur Inka ntar kita masuk. Insya Allah. Saya udah Curhat tadi masjid masjid di Pangeran Diponegoro. Selama ini kan banyak khotib-khotib yang masuk yang nggak jelas sangat keilmuannya. Makanya ini dia 2021
pengen dirombak semua khotib. Kalau kantor-kantor itu apa Dewan Dakwah sama DDI Jadi lama ini yang masuk. ya ada ambil dari kantor-kantor. Kalau rapat berapa bulan sekali Pak? Udah rapat tuh. Kita jarang rapat itu kadang Apa koordinasi itu? si Rapat koordinator. koordinasi sih sebulan palingnya 3 kali, nggak setiap ini 3 kali. Kalau kita rapat di PC yang di Cakung agak jauhan siang, kalau malam kan khawatir karena jauh ya. Iya. Terbentur sama Iya. kendaraan. Kalau saya orangnya rapat nggak muluk-muluk ya. Iya. Apa mayoritas suara udah itu dia. Iya. Jangan satu-satu harus pada datang semua orang. Betul. Sini malah nggak pernah rapat. Kan tanggal 28 nggak boleh. Udah. Nggak pernah ada rapat tanya. Nasi uduk tapi ya. Masih udah. NU. Duitnya buat nasi kebuli yang nggak cukup, bukan nggak peta. Kalau Cikeas pasti nasi kebuli. Dapat. Kebuli ada yang murah, saya cariin kalau mau mah. Itu lebih murah dari nasi uduk. Iya. Itu yang tar ininya ciri khas NU-nya. Nasi itu berapa biasa ngeluarin nanti? Masak sendiri. Ya berapa Iya. itu totalnya? Hah? Ya masa kan Total tetap bahan-bahan, ada ininya, Ya. angkanya juga. Nggak tahu karena ada yang bawa, ada yang Beras. ada ini ibu-ibu ada ya. Saya masak nasinya. Kan Saya kebuli itu kan bikin telur disambelin kan, goreng kerupuk. Ya, pada patungan. Pada masak dibawa ke sini. kebuli kan yang Ada yang terkenalnya bawa buah, ada 3 yang juta, bawa 5 juta kebuli. Ya. 3 juta udah paling murah kalau kebuli. 3 juta baru nasi kebulinya doang. Heeh. Sini Kalau anggaran saya- maulid. Kalau sama saya 1 juta udah mau sate. Sejuta. Udah mau sate. Ya boleh, tapi berapa porsi itu maksudnya? Ini Berapa? apa sih? Nampannya 30. 1 juta itu? Iya, Bener nampan ya itu? 30. Satu nampan 2 orang 3 orang. Iya. Itu 60 orang udah. Udah benar, saya yang 40 umi saya kemarin segitu. Iya. Sebenarnya satu nampan itu minimal 3 harusnya. Iya, Tiga Iya. orang. Nah, antum datang. 3 satu orang. Kemarin Itu aja masih sendiri lebih. satu nampan Ini makan. saya masih lebih. Padahal orang PC pada datang untuk ngurus PW PC pada datang. Wah boleh nih. Sejuta. 1 juta saya jadiin, tapi lauknya sate ayam. Kalau sate kambing itu kan banyak yang ada yang nggak mau. Nasi kebuli itu nggak ada lauknya, aja udah gurih. Mm-mm. Ya kan, enjoy. Satu nanti dapatnya nasinya aja 1 termos. Nanti kapan-kapan kalau ini kan karena tempatnya di Mabes Polri, Komplek Polri, polisi ini kan aparat yang selama ini membackup petugas lah. Gugus-gugus tugas itu kan di belakangnya polisi pasti kan. Sehingga sementara kegiatan-kegiatan yang sifatnya mengumpulkan orang dengan jumlah besar kita liburkan, tapi pengajian rutin tetap di Cikeas. Tapi kapan-kapan nanti kita tetap. Terus Sudah normal. dia kan belum punya sekretariat Pak. Bawa makan. Gitu. Memang kalau sekretariat di Masjid Darussalam? Bukan. Sekretariat resmi di sana kita Cakung. Ya, di Ciracas ada Tidak gak? udah di sini Nah, ya. di rumah. Oh, kalau di sini boleh ya nggak apa-apa. Gitu. Maksud saya usulnya gini. Kan biasanya di rumah itu. Biar lagi aja. Gini maksud Nggak ada saya, masalah. kalau di Masjid Jami Darussalam Berulang. itu bangunan besar 2 lantai nganggur kan? Itu akan lebih baik kalau kita manfaatkan untuk kemaslahatan umat dan strategis karena pinggir jalan ada halaman buat parkir. Di sini parkirnya bingung Pak, sampai sendiri tahu kan? Saya bukan marah, ya tolong nanti itu. Pernah tamu saya serombongan itu nggak bisa parkir mobil karena pintunya digembok. Tuh, pernah sini teriak. Sedangkan saya satu-satunya parkir di Darussalam. Digembok nanti kalau di jalanan ganggu kepentingan umum. Orangnya dulu aja nih biar fix dulu ini. Iya benar. Iya. Kalau udah banyak berkembang baru. Nanti Kita nanti bisa koordinasi sama saya. kita usahakan setelah data-data orang-orang Pak Rahmat masuk, kita usahakan kita data dengan kartu ini. Lihat sih, dilihat kan. Ada kartu lagi. Tol, Indomaret segala macam bisa. Itu BRI kerjasama BRI. Buat pesawat ya kalau ada saldonya bisa. Tinggal isi saldo di Alfa aja nih segala saldo tuh. 1 juta, 2 Imani juta. elektronik uang.
Jadi kan resmi anggota. Kartu anggota kan ini? Iya, bisa cuman kalau mandiri agak mahal. Kita ngambil BRI. Mandiri mahal 175. Ini BRI. Sekarang orang ribet 110. bawa uang cash di dompet, udah pakai kartu semua. Ini bisa bayar ngeset ya? Bisa. Kita kalau di bank ribet apa KTP kakak atau keluarga segala macam. Dan Sekarang ini aja udah pakai makan di cash. restoran juga. Gitu ya? Coba dilihat nih, Guru. Nah, lihat. Fungsinya banyak. Itu kan ada nomor di bawah nomor IKTP. Ada. Oh, Belum bikin dia orang suruh ngeluarin 110 kagak. Bisa. Sama Indramayu. Hah? Siap. Iya. Lagi koordinator sama apa? Koordinasi apa? Boleh. Iya. Oh kalau bikin ini Ada mau beli nggak? 110 ya? 110. Maksudnya syaratnya apa aja? KTP aja foto. Oh KTP. KTP kalau foto, ada alamatnya terus selfie dah. punya ada Selfie yang ada kedua. selfie itu. Iya, selfie. Jadi, ntar enak Maksudnya datang sana, foto bener. selfie-nya kan mau ditaruh di sini. Oh tinggal. Kalau di Saya KTP, bikinin nggak apa? nah, iya siap. Tapi kan nggak terdaftar. Hah? Nggak masalah. Nah, Jadi kalau kartu udah A- bikin mah udah masuk ALTM, Iya. udah termasuk anggota udah. Iya, kita Struktural. kartu Saya fungsinya kan banyak. belakangan ini kan dia naungin diri lah satu faktor usia. Makanya saya dorong yang muda-muda. Betul. Saya cucu udah 6 Kiai, Luar biasa. anak 4 cucu 6 tadi yang bontot tuh anak saya. Pos satu masih ya. Itu saya belum diapain Kiai sama NU, makanya saya nggak mau panggil Kiai, panggil Ustaz nggak mau mah. Kiai NU saya diledekin dulu kalau tablik akbar. Hari berapa? Aku belum Kiai kalau di NU. Kalau tunjukin di fotonya aneh. Main bangga-banggaan. BRI berapa, Ber? Gua banyak sih. Banyak posnya ya? Satu BRI. Satu di Cibinong, satu di Ciracas. Iya. Ahwatnya ada ya, Tar? Apa? Aku Oh, di LTM nggak ada ahwat. Nggak ada. Fatayat itu. Pataya, Oh, dia iya. punya tersendiri. Itu di bawah LTM ya? Bukan, dia mandiri. Sama jadi dengan Banser. Sama dengan Banser. Banser Banom itu ibarat. Banom. Muslimat ibu-ibu dah. Muslimat, Fatayat yang belum ada anak. harusnya. Tapi Patayat kadang-kadang ibu-ibu yang punya anak 3 masuk ke Patayat. Ketua Fatayat ada nomor dia. Memang kita Oh, belum ada. yang jelas. Ibu-ibu juga. Itu dia. Soalnya membantu Fatayat kan. pelaksanaan. Nanti karena ya kalau perlu ada pembinaan nanti ada pembinaan. Saya lebih cenderung di sana. Di atas itu dimanfaatkan. Bukan ini Fatayat. orang. Ketua Fatayatnya Ya.